Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuɛr Online TV. Bia kɛ mal. Ɛn lär ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruany ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan bi kɔn kɛ liŋ. Kɛ lär ti go̱r liɛŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Kɛ nhiam kɛn kɔn kɛn tok mi ji̱ ram mi ji̱ dit. Jɛ mi ji̱ kɔ der subscribe kä der jɛ nyuak bä kɛ nasin kɔ̱kiɛn. Ɛn lär ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Rɛy wec kä South Sudan, mal kam buɔ̱ni nyin South Sudan. Ɛn cual kɛ Tumaini Initiative kiɛ Peace Initiative. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ buɔ̱n mi kɛn cop rɛy malkä. Ɛn ca wä la̱r rɛy wec kä Kenya. Ɛn buɔ̱n ɛmɔ ɛ buɔ̱n danɛ ti piny President Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö kɛnɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛnɛ cop rɛy malkä nɔmɔ. Ɛn mal ɛn wa lat kä Nairobi. A kuäär Kenya ni President William Ruto ce̱tkɛ mëë ŋäc yɛn cɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Kɛ go̱r kä ɣöö bi kumɛ South Sudan kɛnɛ nɛy diaal ɛn kɔn tin te kɛn kiɛ tin te kamdiɛn kɛ riɛk kiɛ tin thilɛ kɛ mal kɛ kumɛ South Sudan. Ba kä ma rɛy mal kä mɛn go̱r kɛn ɣöö ba la̱r rɛy wec kä South Sudan. Kɛn buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ tin ca gak raar rɛy wec kä South Sudan ɛ kumɛ South Sudan. Ca lat ɣöö dee maliɛn dee jɛ lat. Duŋdɛ ɣöö kɛn kumɛ duŋ South Sudan kiɛ nɛy tin kɔn in tin te piny Salva Kiir Mayardit kɛn kɛ cop thi̱n ɛ rɛy mal kɛn ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ci lɔc nɛn diaal tin kɔn tin ca jɛ go̱r ni ɣöö bi mal ɛmɛ bɛ te wanɔ rɛy wec kä Kenya nɛy tin kɔn tin la kua̱r kiɛ tin ca jakä ɣöö bi kɛn mal ɛmɛ bi kɛn ɛ la̱t. Ca lat ɣöö kɛn ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mɛn ku kɔn la̱t gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ buɔ̱n ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti ca gak raar kumɛ South Sudan ti go̱r kɛn ɣöö bä te rɛy mal kɛn ɛmɔ. Kɛn buɔ̱n ti buɔ̱n nhiam cualɛ Real Sudan People Liberation Movement mi bo̱thkɛ Apaganamum. Ɛ buɔ̱n kɛl mi ca gak raar rɛy mal kä mëë ca lat kɛ kɔr gua̱thidan mi kualɛ go̱r ɛn tämɛn ɣöö dee kɛ te rɛy mal kɛn ɛmɔ. Buɔ̱n rɛwdɛ ɛ South Sudan United Front mɛn bo̱thkɛ a former SSPDF kiɛ Chief of Staff Paul Malong Awan. Ji̱ ramdan ɛn bo̱th buɔ̱n ɛmɛ kiɛ part nɛmɛ rɛy wec kä South Sudan ca gak raar bä. Ɛ buɔ̱n kɛl mi ca gak raar mi te rɛy mal kɛn ɛmɔ. Buɔ̱n ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ South Sudan People Movement kiɛ South Sudan People Army. Ɛn South Sudan People Army ɛmɛ wa ramdan ɛn bo̱o̱thɛ ɛ General Stephen Buay Rol Nyang. Kɛn buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ buɔ̱n ti ca gak raar rɛy wec kä South Sudan. Ti te kä jɛn mal ɛn lat kɛ mɛn cual kɛ Tumaini Peace Initiative ɛn dan lat kɛ rɛy wec kä Kenya. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ wee William Ruto wee rɛy wec kä Juba kɛ jɛ ɛ ɣöö bi mal ɛmɛ ba jɛ la̱t rɛy wec kä Kenya. Ɛn tämɛ cɛ kɛn kumɛ kɛn ɛ cop thi̱n rɛy mal kɛn ɛmɔ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Kä cɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ nöŋ kɛ ɣöö kɛn kumɛ South Sudan kɛn kɛn cop thi̱n rɛy mal kɛn ɛmɔ. Gua̱a̱th ëëdan ɛ William Ruto mëë wee rɛy wec kä Juba nikɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ cupɛ. Cu kuäär ni Salva Kiir Mayardit cu ram mëëdan mëë cuŋ kɛ kui̱ kumɛdɛ mɛ la kumɛ South Sudan. Cuɛ jɛ woc mëë la kuäär ëë la kula wä gua̱a̱th malkä rɛy wec kä Kenya cuɛ jɛ woc. Mëë te gua̱a̱th malkä nɔmɔ kä Tumaini Peace Initiative. Ɛn tämɛ ca lat ɣöö nɔmɔ go̱rkɛ jɛn ɣöö dee jɛ rialikä nyɔk kɛ ɣöö dee naath dee kɛ tekɛ mal dee kɛn buɔ̱n ti ti ca ga̱a̱k raar ti dee kɛn tekɛ mal. Lɛr rɔ̱diɛn ɛn bal ni gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛr ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Unity State. Ca lat ɣöö nɛnɛ kɛ kuaŋni cɛ wä nhial ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Unity State. Kä duɔ̱ɔ̱pɛ dan wä ko̱ŋ kuaŋni wëë nhiam kɛ jɛ ca lat ni wä ɛ nyɔc kiɛ cɛn in di̱t dan ci ben mi ci duɔ̱p cɛ kɛ gɛk. La kuak tin kɔn la ka̱n kɛ kä Juba ba naŋ rɛy wec kä Unity State ɛ wa ci nyɔc ɛmɔ cɛ kɛ gɛk. Min ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa kɛ kuaŋni cɛ wä nhiam rɛy wec in wi̱ni. Ɛ la mi go̱r jɛn ɣöö bi kɔk ɛ la 1 kilogram kiɛ kilogram 1 duŋ thok ker kiɛ duŋ sugar wa jɛn tëëkɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 55 South Sudanese pound. Lo̱c cɛ rɔɔdɛ rɛp mi go̱o̱ri kök kɛ nup kiɛ maize flour wa jɛn 1 kilogram kä ruaadɛ wa tëëkɛ 10,000 South Sudanese pound ala 50,000. Ɛnɔ ɛ nyɔk bä mi ji̱n go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɔk kɛ 1 kilogram duŋ riɛŋ. Ca lat ɣöö jɛn tëëkɛ 62 South Sudanese pound. Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö ji̱n bi kɔk kɛ litir 1 kiɛ wi̱lɛ kɛl, ɛ la duŋ dhetkä, ɛ la duŋ cooking oil, wa jɛn tëëkɛ 64 South Sudanese pound. Ca lat ɛn ɣöö ci ko̱ŋ ŋuanɛ cɛ wä kɛ mi rɛy bɛ rɔɔdɛ rɛy wecin wi̱ni kä Unity State. Ɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ku kɛn kumɛ la duŋ South Sudan ku kɛn lɛ thiec ɛn ɣöö dee ko̱k kuaŋni dee jɛ yuɔth piny kɛ ɣöö kɛn ɛ ci ko̱k kuaŋni cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ci nar in luäŋ kɛ mi dɔ̱ŋ dee nar in lätdikä. Kɛ ɣöö ca yio̱w ca kɛ tiec nhiam. Ɛ jɛn ci kɛn lat ɛn ɣöö wäni ko̱k wäni jɛn kɛ wä nhiam ɛ lo̱ ko̱k kuakni cɛ wä kɛ mi rɛy bɛ rɔɔdɛ ɛn wi̱ni. Ɛn mɛ mi go̱r ɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ. Lɛr rɔ diɛn banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela. Rɛy wi̱c kä Gambela, ŋotdɛ tëëkɛ ti go̱r ruac thi̱n ti go̱r kɛn ɣöö dee la nɛy diaal kɔn ti la ruac ni a liŋkɛ kɛ kui̱ Gambela kä Ethiopia. Rɛy wi̱c kä Gambela thiaŋ kɛn ti kɔn liŋ kɛ ruac Gambela tëëkɛ gaat Nuäär ya käp. Gaat Nuäär tɔ̱ kɛ gaat Nuäär dɔ̱ŋ ci kɛn duël ci kɛn kɛ wä töl. Ca gaat Nuäär kɛl ɛmɔ ca jɛ käp. Mi ca käp ca jɛ thiec ni ɣöö ji̱n ɛŋu mi töl yɛn duël kɛ jɛ. Ca jiök ni ɣöö yɛn da̱ŋ di cɛ pek naath cɛ jɛ lat. Cɔr lat ɛn mɛn daan kiɛ mɛn jiäk daan ci kɛn lat cɛ lat na kɛ video daan ca thur. Ɛ gat mi tɔt bä ci ram mi di̱i̱t, duŋni ɣöö ci kɛn duël ci kɛn kɛ töl ci kɛn kuak ci kɛn kɛ naŋ. Ɛ gua̱th ëë kap jɛ thi̱n, you know, ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛŋu mi kuël yɛn kɛ jɛ. Cɛ wee la nɛɛ kuël kɛ ɣöö ŋäc kä Gambela riɛk di̱i̱t ɛn tuɔɔk thi̱n kä Gambela ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ a ta̱a̱ daan ɛn gaat Nuääri ca kɛ rɔm ɛ ciɛmanikiɛn ca kɛ kɛp ɛ ciɛmanikiɛn. Ɛnɔ. Ɛn gat ɛmɔ ɛ gat mi ca kɛp thia̱a̱ŋ ci ni tëë kɔn tëë tekɛ kɛɛl ɛ tëë ca kɛp kɛɛl cikɛ rɔ̱diɛn bar. Ca cu kɛp ca yiɛn ɛn täämɛ. Ɛ mɛn kulɛ te thi̱n jɛnɛ. Cɛ tekɛ radadiɛn mi ca lat ben ɣöö ca wä duäc, ɛnɔ, mi gat Nuäärä bɔ ni kɛ jɛn wäärä mɔ duundɛ kuac kɛ ram mi da̱a̱n ɛn duäcɛ. Ciɛ gat da̱a̱n ca kɛp thiaŋ ram mi ciɛ kɛp thiaŋ ram mi da̱a̱n cɛ duël cɛ jɛ töl. Thilɛ mi cɛ lɛlɛ duundɛ ɣöö ci kɛn ɛ kɛp kä ci kɛn ɛ thiec ca guɔ̱ɔ̱r da̱a̱n bi thi̱n ca jɛ ŋa̱c. Gat dɔ̱diɛn ɛmɛ gat mi ca duäc kuac ram mi da̱a̱n duäcɛ ca duäc ɛlɔ̱ŋ wa cäŋ ɛ ruac cɛ ruac ca duël wal ɛn täämɛ. Nikɛ kɔr gua̱thdan kɛ run waŋ ca lat ɣöö ca jɛ kuany ca naŋ duël wal ci doktori kä Gambela hospital dan ca naŋ thi̱n. Ca na kulɛ jiök ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ ŋäc yɛn, dee raan dee ben kutdɛ. Kɛn gaat Nuäär ti̱ti̱ koc ɛn jäl ni baŋ kɛ puɔ̱nydɛ ɛn gat ca naŋ duël wal ɔni jaathin gat mi ca ku yɛn gat dɔ̱diɛn mɛ gat mi duël wal. Ɛnɔ lɛr ca kulɛ thop gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dee thop ɛŋuɛni ɛ ɣöö ciɛ mani nath dee kɛn gaat dee kɛn kɛ luek ci kɛ gua̱ni naath kiɛ mani naath. Ɛ la gaat dee kɛ kɛp kɛ ɣöö ta̱a̱ mɛ, ɛ ta̱a̱ mɛ bec bec. Ɛ la cueer jiäkɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö cuɛr mi cɛ bäŋ kual. Mi cɛ ji̱ jiäk ɛ lo̱o̱ dɔ̱ŋ ti ji̱n na ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ci ɣɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee duŋ dee riɛ pen. La kɛn wänɛ kɛ ɣöö dee kɛn inɛ kɛ ɣöö ni kɛ kɔr gua̱thidan cikɛ ni ti ŋuan ci kɛn näk kä Gambela kɛn cuɛr. Mi ci kɛn jiäk ɛ lo̱o̱ ci ji̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba ji̱ yath ɛ kɛn kä bi kɛn ɛ ŋɔc ba ji̱ näk. Nɛmɔ mi te thi̱n rɛy Gambela. Ɛn täämɛ, mi ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk ca cuɛr ca jɛ kɛp la jɛ wi̱i̱ a yian kɛ ba jɛ wä luny ɛ nyɔk kɛ kumɛ Gambɛl. Ɛnɔ ca ciɛ mani ram mɔ ca ka thiec kɛ. Kä gɔaa ɛn ɣöö dee naath thiec kɛ kɛ gua̱thdan ɛn ci gat ɛmɔ, mi cɛ wä kä ciaŋ mi ce̱tkɛ nɛmɔ kɛ ɣöö dee jɛ kɛp ɛ family. But ci family ja kɛp kiɛ ji̱ dhuɔlɛ kɛn a lar ɛn ɣöö jɛn cɛ na ŋɔ̱ŋ. Kɛnɔ ba gat ba yu pal wi̱i̱ car bɛ di jiäk bɛ kɛ la̱t ɛmɛni mi cɛ wä ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee yiëëdɛ dee a jiɛn. Mi ca wä jiäk kɛ wee dee jɛ duec ba jɛ päl. Kɛ ɣöö kɛn gaat Gambɛl ɛn tämɛ gaat ɛ kɔn tin kulɛ la ŋuɛ̈ni tin lɛ ciɛ kui̱ni kɛn. La kɛn duël la kɛn kɛ wi̱i̱ a to̱l naŋ kɛn bapni. Bapni duëli mi ci dee duël bi kɛn ɛ naŋ mi ci kɛ ben bä kɛ wäär bikɛ wä duël bi kɛn kuak diaal bi kɛn kɛ naŋ. Bi kɛn kɛ kuak. Mi ci wä kɛp raan dɔ̱ŋ ciɛ kɛp ŋuɔ̱t ɛ bä bi kumɛ jɔw lony ba mɛni kuak bä cikɛ bi jek bɔni. Tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti jiäk kä Gambɛla kä kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri yɛr kɛ mɔni ni kä Nuäär community kä ruaadɛ. Ci cueer cikɛ ŋuan lo̱ŋ tämɛ kä Gambɛla kɛ ɣöö ci ciɛ manikiɛn ci kɛn lɛ diɛɛr kɛ kɛ. Kɛ run mi cɛ te riɛk mi ci tuɔɔk kä raan bi na ben dɔ̱ŋ bi ko̱r bɛ tuɔɔk. Cäŋ ci dueny raan ba ji̱ go̱r ni ɣöö ba ji̱ rum tɛr ni tɔ̱ ti la ciɛ mani. Kɛ ɣöö cikɛ kɛn ci kɛn kɛ lua̱ŋ bat yɛ mi ci ben kä ɣöö ci raan cɛ tekɛ riɛk bi nɛy diaal bikɛ ben ɛn ɣöö na ben kä ji̱ ramdan ci riɛk ɛmɔ ciɛ la̱t. Kä cuɛr ɛ wa jɛn wëë kɛ ɣöö bɛ näk wëë kɛ ɣöö bɛ ŋɔak bɛ kɛ kual thil la̱tdiɛn mi lätdɛ. Kɛ mi ka̱n ɛ mam gua̱a̱th mi gɔaa kä cɛ jiäkni ji̱ cɛ ji̱ mam gua̱a̱th dee ji̱ näk. Ji̱ la̱tdan tekɛ cuɛr. Duŋni ɣöö Nuääri tin te Gambɛlɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛn gaat Nuäär diaal a ti dee kɛ cɔl kɛn i̱ tin kɔn tin te kä downtown, tëëkɛ downtown mi cɛ lat ɛn ɣöö jɛn gua̱a̱thdan ti naath thi̱n. Downtown ɛmɔ jɛn gua̱a̱thdan la naath ɛmɛ thi̱n kɛ kuaŋ. Kä te ni ŋuɛ̈n ŋuan tekɛ thi̱n. Dee ŋuɛ̈n diaal a tɔ̱ dee kɛ ciö ruac ɛ kɛn i̱ ti kɔn la di̱t. Ci ɣöö bakɛ yɛn duŋni ɣöö dee na cɔl. Kɛ ɣöö kuël cɛ gɔaa ni ciaŋ. Kɛ ɣöö kuël jɛn ku lia̱a̱l ɛ nööŋɔ. Mi ci kɛn alo ca kɛmni ca mi gɔaa. Kä dɔ̱ŋ ca nyiŋu ca kual ji̱ ram mɔ ti̱n in ca mi gɔaa. Duŋni ɣöö mi ci ker kä ci kɛn ni nɛn gua̱a̱th bi kɛn yiër bi kɛn bath kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ dan tuɔɔk kä cuɛr. Cuɛr thil mi gɔaa mi lätdɛ cuɛr jɛn cuɔ kɛp. Mi ciɛ kɛp kä jɛn cɛ tekɛ gua̱a̱th mi ji̱ki bɛ ji̱ näk. Kɛn cuɛr Gambɛla go̱r kumɛ dee guic thi̱n. Ɛ nyɔk kɛn kumɛ Gambɛla mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ cuɛr cɛ jɛ kɛp cuɛr ca jɛ luny kɛ. Cuɛr la jɛ la̱a̱t kɛ. Dee tekɛ ŋuan ti ŋuan wun dee kɛn kɛ kɛp dee tetkiɛn dee ka moc kɛ cam ciini dee raan dee jɛ la̱a̱t. Bɛ lät baŋ kɛ free ala thilɛ mi ba ka̱mɛ. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱dan te thi̱n. Duŋni ɣöö bi raan wä kä thiec ji̱n bi ŋa̱c run ba ji̱ luny cɛ thuɔ̱k thilɛ mi bɛ ŋa̱c jɛ ɛn bä ta̱a̱m dɔ̱ŋ ca jiök ba ji̱ luny kɛ pɛ̈th bäkɛl ki pɛ̈th ŋuan. Gua̱th bɛ ji̱ go̱rɛ bɛ pɛ̈th ŋuan rɛ bɛ kɛ naŋ kɛ ɣöö guic jɛ run ba nyɔk luny kä community bɛ mi jiäk bɛ ji̱ bi la̱t. Loc ci kɛn thiec ji̱n ci kɛn jiäk loc ɛŋu ɛ cieŋ kä kɛ. Duŋ mi ti kumɛ kɛ lua̱ŋ kumɛ Gambɛl. Kä kɛn gaat Nuäär mi ca cuɛr ca jɛ kɛp. Min dee lɛl kɛ dee kɛn a lät. Dee kɛn dhor nɛn kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ la̱t. Ko jɛn ta̱a̱dan di thi̱n. Bi raan bɛ lɛt bɛ kul ŋa̱c jɛn ɣöö cɛ gɔaa, kuël cɛ gɔaa. Kɛ ruun mi ca raan ca yi̱t ca jɛ bath bi na bikɛ wiɛ. Yɔm ca cuɛr ca jɛ kɛp kä dɔ̱ŋ ci duec ba ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛŋu mi duec jɛ. Ba yiɛn ji̱ puɔ̱nydu ɛ kumɛ kɛ ɣöö ci duer ci lɛl ci la la juɔ̱ŋ ji̱ ɛŋu mi kɛn i̱ kɛp bi no̱o̱ŋ ɛ gɔaa bi la̱th kä thi ji̱n. Kä ca nɛy ti ŋuan lo̱ŋ rɛy wi̱c kä Gambɛla cakɛ yiath ɛ cuäär. Ɛnɔ kä cɛ tɛt ti ŋuan lo̱ŋ ti ci bath. Nɛmɛ ji̱ riɛkdan tuɔɔk kä Gambɛla kiɛ ji̱ riɛkdan cot ɛ la̱t. Ɛnɔ ca gat Nuäär nɔmɔ thiaŋ ca jɛ kɛp ci dhɔl da̱ŋ rɛw cikɛ bath. Ci kɛn ɛŋɔ ca gat kɛn ca kɛp ca la̱th ji̱n. Ɛn gat rɔ̱diɛn mɛ mi ca naŋ duel walɛ kuac kä mi naan duac kɛ jɛ. Ku kual ji̱n walɛ ca ji̱ ŋiɛ ram mi ci ji̱ gua̱a̱rdan tëë thi̱n ca jɛ duec ɛlɔ̱ŋ lo̱ puɔ̱nydɛ bɛ jɛ ja duel walɛ nɔmɔ. Ci ji̱ duel walɛ kɛl kul ciötdɛ nɛnɛ mi tëë ram mi ŋi̱cɛ dee bi duel wal kä Gambɛla. Gua̱thdan ti duel wal ti thi̱n, dee kɛn gat mɔ dee kɛn wä jek thi̱n ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn kä social media. Jɛn an go̱r ni wä dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ni ban jek mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.